Hello students, आज हामी पढ्नेवाला छ Vital Villages and Thriving Towns Lesson 2. Okay, so we will study about Arikamedu. Arikamedu, a place in Pondicherry, Tamil Nadu, was of great importance nearly 2000 years ago. So around 2000 years ago मा चाहिँ Arikamedu भन्ने village चाहिँ एकदमै important थियो है. Archaeologists have found historical evidences over here है. So archaeologists हरूले चाहिँ historical evidence हरू पनि पाएको छ यता है. So okay, Arikamedu was a port city that existed about 2000 years ago है. So Arikamedu भने चाहिँ एउटा port city थियो जुन चाहिँ 2000 years ago मा चाहिँ exist गर्थ्यो है. It was here that trade with Rome took place हैन. रोमसँग trade यता हुन्थ्यो हो. अनि many ships came to this port city to load and unload their goods हैन. अनि many ships धेरै धेरै मात्रामा चाहिँ ships हरू चाहिँ आउँथ्यो यो port city मा हैन सामानहरू लानु अनि सामान पुर्याउनु. Arikamedu was also known for manufacturing and exporting glass beads है. So Arikameduले चाहिँ glass beadsहरू पनि export गर्थ्यो अनि manufacture पनि गर्थ्यो अनि fine terracotta objectsहरू पनि बनाउँथ्यो है. Jewelry from precious and semi precious stonesहरू बनाउँथ्यो अनि glass and gold है. So in today's lesson हामी पढ्नेवाला छ cities and people who lived in these cities 2500 years ago है. So 2500 years ago मा चाहिँ यो जग्गामा चाहिँ कस्तो प्रकारको मान्छेहरू बस्थ्यो भनेर चाहिँ पढ्नेवाला छ. Okay, some of the sources that give us information about the kind of cities that existed around 2000 to 2500 years ago are stories, accounts of travelers, poems, sculptures, coins, crafts है. सो अब हामीले चाहिँ कसरी थाहा पाइन्छ कि यो यस्तो सिटीमा यस्तो प्रकारको सिटी पनि एक्जिस्ट गर्थ्यो है. अराउन्ड 25,000 इयर्स अगोमा चाहिँ यस्तो प्रकारको सिटी पनि एक्जिस्ट गर्थ्यो भनेर कसरी थाहा पाइन्छ भन्दाखेरि चाहिँ सोर्सेस लाइक स्टोरी है कथाहरूबाट अनि अकाउन्ट्स अफ ट्राभलर्सहरूकोबाट अनि पोम्सहरू क्राफ्ट्स कोइन्स र स्कल्पचर्सहरूबाट थाहा पाइन्छ कि अब यस्तो प्रकारको सिटीहरू पनि एक्जिस्ट गर्थ्यो भनेर है. Occupations in cities अब पढौँ है. Some of the earliest works in Tamil are 2000 years old है. These were written by a sangam meaning a group of people. This is why these works are called sangam literature right. So let us read a poem from sangam literature and find evidence of occupations in cities during that period. अब source one चाहिँ के छ भन्दाखेरि चाहिँ as they carry the white paddy of their land to exchange it for the salt of another, crossing the long roads in carts through sand white as moonlight, taking whole families who hate to be left behind, the departure of the salt merchants leaves the city empty. अनि so does this tell us anything about the occupation of the people? अब यो अहिले हामीले जुन चाहिँ राइटअप पढ्यो यसले चाहिँ अब त्यो अक्युपेसनको बारेमा के भन्छ मान्छेहरूको. ओके सो रिडिङ द पोम वी नो द्याट है अब ट्रेड वाज एन अक्युपेसन. त्यहाँ ट्रेड हुन्थेछ है त्यो सिटीमा ट्रेड हुनेछ अनि त्यहाँ चाहिँ के हो सल्ट मर्चेन्टहरू पनि हुन्थेछ जो चाहिँ हु ट्रेडेड सल्ट फर प्याडी है. अनि प्याडीको लागि है प्याडी राइसको लागि चाहिँ सल्ट ट्रेड गर्थेछ होइन. अनि अनदर अकाउन्ट द्याट वी गेट इन्फर्मेसन फ्रम इज बाई an unnamed Greek traveler who wrote about a city called Baruch है. So source 2 होइन. The Gulf is very narrow at Baria Gaza and very hard to navigate for those coming from the sea. The imports into Baria Gaza were wine, copper, tin, lead, coral, topaz, cloth, gold and silver coins. Exports from the town included plants from the Himalayas, ivory, cotton, silk and perfumes. Special gifts were brought by merchants for the king. These included vessels of silver, singing boys, fine wines, and fine cloth. So अब यो इन्फर्मेसनबाट चाहिँ हामीले के ग्यादर गर्न सक्छ भन्दाखेरि चाहिँ द ग्रिक ट्राभलर्स राइटिङ टेल अस अबाउट द काइन्ड अफ ट्रेड है. अब कस्तो प्रकारको ट्रेड हुन्थेछ अनि कुन आइटम्सहरू चाहिँ मार्केटमा बिक्थेछ र दोज द्याट वर एक्सपोर्टेड एन्ड इम्पोर्टेड अनि कुन प्रकारको आइटम्सहरू चाहिँ मार्केटमा बिक्थेछ कुन चाहिँ एक्सपोर्ट हुन्थेछ कुन चाहिँ इम्पोर्ट हुन्थेछ भन्ने कुरा चाहिँ हामीले यो ग्रिक ट्राभलरको राइटिङबाट थाहा पाइन्छ हो. अब सोर्स 2 चाहिँ
punch marked coins were coins that were stamped with symbols using dies or punches. They were in use for about 500 years. Right? So, do the coins give us any information about this period? अब यो पिरियडले चाहिँ अब यो पिरियडमा चाहिँ के हुन्थ्यो भनेर चाहिँ यो कोइनले चाहिँ के हामीलाई इन्फर्मेसन दिन्छ भन्दाखेरि चाहिँ दिज कोइन्स कुड हेभ बिन युज टु बाई एन्ड सेल थिङ्स है अब यो कोइन्सहरू चलाउँथ्यो है सामान किन्नु लागि या बेच्नु लागि दिस इज अल्सो एन इन्डिकेसन अफ ट्रेड टेकिङ प्लेस ड्युरिङ दिस पिरियड है सो यो कोइनले चाहिँ यस्तो पनि बताउँछ कि अब ट्रेडहरू हुन्थ्यो भनेर पनि बताइन्छ हो सो नाउ सोर्स फोर चाहिँ northern black polish was a hard metallic looking ware with a shiny black surface. It was used mainly by rich people. अब योले चाहिँ के बताउँछ भन्दाखेरि चाहिँ वान अफ द अक्युपेसन्स द्याट कुड हेभ एक्जिस्टेड ड्युरिङ दिस टाइम इज पोट्री है अब यो टाइममा चाहिँ कस्तो खालको अक्युपेसन एक्जिस्ट गर्थ्यो भन्दाखेरि एउटा चाहिँ पोट्री भनेर चाहिँ हामीले यो राइटिङबाट थाहा पाइन्छ हो नाउ लेट्स स्टडी अबाउट क्राफ्ट्स एन्ड क्राफ्ट्स पर्सन्स है About 2000 years ago, craftspersons and merchants formed associations known as श्रेणीज है अब यो क्राफ्ट पर्सन र मर्चेन्टहरूले चाहिँ एउटा एसोसिएसन बनायो अनि त्यो एसोसिएसनको नाम चाहिँ श्रेणीज भनेर राख्यो हो श्रेणीज अफ क्राफ्ट पर्सन्स गिभ ट्रेनिङ कलेक्टेड र मटेरियल्स एन्ड डिस्ट्रिब्युटेड द फिनिस प्रडक्ट है अब श्रेणीज अफ क्राफ्ट पर्सनले चाहिँ के गर्थ्यो भन्दाखेरि चाहिँ ट्रेनिङहरू दिन्थ्यो र मटेरियलहरू कलेक्ट गर्थ्यो अनि फिनिश प्रडक्टलाई चाहिँ डिस्ट्रिब्युट पनि गर्ने काम गर्थ्यो So Shrenis also organized the trade and served as banks where rich men and women deposited money हो सो श्रेणीजले चाहिँ ट्रेडहरू पनि अर्गनाइज गर्थ्यो अनि ब्याङ्क जस्तै एक्ट गर्थ्यो जहाँनिर चाहिँ धनी मान्छेहरूले चाहिँ पैसा डिपोजिट गर्थ्यो दिस वाज इन्भेस्टेड एन्ड पार्ट अफ द इन्ट्रेस्ट वाज रिटर्न अर युज टु सपोर्ट रिलिजियस इन्स्टिट्युसन्स सच एज मोनेस्ट्रिज है सो यो चाहिँ इन्भेस्ट गर्थ्यो अनि इन्भेस्ट गरेर चाहिँ त्यसमा जति इन्ट्रेस्ट पाउँथ्यो त्यो चाहिँ के गर्थ्यो रिलिजियस इन्स्टिट्युसनहरूलाई सपोर्ट गर्नुको लागि दिन्थ्यो है जस्तै अब मोनेस्ट्रिजहरू Okay, many times we can get information about places through accounts or records written by travelers है सो कति टाइममा चाहिँ यस्तो हुन्छ कि हामीले चाहिँ अब इन्फर्मेसन कसरी पाउँछ भन्दाखेरि चाहिँ अब ट्राभलर्सको रेकर्ड्स या अकाउन्ट्सबाट चाहिँ पाइन्छ हो सो अब हामी इक्जाम्पलहरू हेरौँ सिटी स्ट्रक्चर्स है Megasthenes was a Greek historian who visited India nearly 2400 years ago. He wrote a piece describing the city of Pataliputra. So, source 5 this is a large and beautiful city. It is surrounded by a big wall. It has 560 towers and 64 gates. The houses of 2 and 3 stories are built of wood and mud brick. The king's palace is also of wood and decorated with stone carvings. It is surrounded with gardens and places for keeping birds. So Patliputra was the capital city of Mauryan Empire है सो Patliputra चाहिँ capital city थियो Mauryan Empire को अनि one of the largest cities in the world at the time है एकदमै ठुलो एउटा city थियो it is located in present day Bihar So many of the cities that developed from about 25 years ago were capitals of Mahajanaparas. Some of these cities were surrounded by massive fortification. In some cities rows of pots or ceramic rings arranged one on top of the other have been found. These are known as ring wells, right? So these may have been used as toilets or as drains and garbage bins.